Zapraszam dziś na sałatkę z rukolą, wędzonym łososiem i mozzarellą. Do miseczki wlej oliwę, dodaj musztardę, miód i sok z cytryny. Całość dopraw solą i czarnym pieprzem. Wszystko wymieszaj. Pomidorki przekrój na pół. Mozzarellę pokrój w większą kostkę. Czerwoną paprykę również pokrój w kostkę. Wędzonego łososia pokrój na mniejsze kawałki. Na płaskich talerzach ułóż rukolę. Na rukoli umieść pomidorki. Następnie pokrojoną mozzarellę i paprykę. Na wierzchu sałatki ułóż pokrojonego łososia. Gotową sałatkę polej wcześniej przygotowanym sosem. Smacznego!